Ginangaro din iruging iba sa papagayam dahil surat lagip tinapalabas di pagayam tinga tutong. Ini pa nang isurat ni Saldi Codal iti San Nicolas, Ilocos Norte. Sagodahin nga ti surat, Dear Manong Nemy, may sakmet kadagiti kang kanayon nga tumtungeg kadati nga programa Manong Nemy idi ket idi paylaeng. Ket kalaki ko maglaunay Manong Nemy timikan idi gondaway. Ngayon nakmet may buray dito pagkasalita unay nanumulang. Takayat kumet nga da may batik nga adal ken pagsarmingan tibiyag kadagiti padak nga dibngeg wano tumtungeg kanang bubuya. Sud ka po nga sinapul ko ti may sagayem nga ni Saldi Codal kaya so tinak nang isalay-sayan dito pagkasalitaan nga sumaten tinang isurat nga nang ipatulot kang ka Manong Nemy. Kasto man nga rod nga rukyak taglagi. Ubingak pa lang idi Manong Nemy ngem kastoy tinapasamak idi may sang aldaw. Dodong! Ni tatang mo! Na-disgrasya! Kinuna ni Badong agtartaray nga imay ng ibaga nga wal-al-al Manong Nemy. Nalawag launay timbaga na anitatang ka na-disgrasya. Anya? Huwin! Itarayan na bulan siya! Diyos ko! Inang! Pinukawak ni Inang nga madamang aglablaba iti abay ti bubon di asideg ti barong-barong nga balay Manong. Wan, pagamuam, adan ti patrol car nga nangipadamag kini Inang nga ni-disgrasya ni tatang. Daras meda simurot ni Inang iti patrol car, kayat ko idi ti sumurot nga inatipanak ni Inang nalabit. Ti kinaubing ko, inem palang idi ti tawen ko Manong Nemy ket siguro maiparit ti sumbrek iti balay pagagasan ti kas kanyak ng ubing. Nagdinamag iti lugar mi ana disgrasya ni tatang. Aglaklako ni tatang iti balot kan Pinoy kanadapay chichiron nga krupek. Nga chicheryas Manong. Adalugan na nga demotor at tricycle uno kurong-kurong. Nabayagan na kasta ti pagsapulan ni tatang. Sipudad dan puot ko at apayin ading ko ni Susan. Kastan ti pamataudan ti kwarta nga pakalaan mi tek serbi. Sang kasapulan sang kaapoyan ti biag mi akunada. No saan nga rumwar ni tatang ama pa naglako nalabit. Saan kami nga mangan sigurado nga awan ti isaang iti yabanga a paglutuan. Sakit na disgrasya ni tatang. Kasanon numatay. Diyos ko, saan mo kumang ipalubos nga kasta ti mapasamak ispalin nyo kumati bihag ni tatang ko nagsangsangitak. Madandanagan na kadwak ni Susan nga ading ko nga nagbati ti balay mi. Kat ko nati may nga baket nga mangbambantay ka na kami. Oh, Dodong, Susan, di kayo po paano dita ha? Kadawan ni Inang, kaya ni tatang nyo. Kinunati may sa baket ang rubami. Magpahit at nakarubami nga sindadaan nga mangisakit ka na kami. Umaldawan nga sampay nga si mangpet ni Inang. Siksigaak iti sangpet na. Kahit kun nga maamuan Manong Nemy ti sasaadin ni tatang. Sakit ang kirausin di tiyan ko. Mabisina kon. Agsangit pa yan ni ading ko na labit. Mas mabisin maten. Kat nalabit maasyan kada kami ti karuba mi nga baket kat imay ng ted iti taraon nga pangaldaw mi kini ading ko kat naglanglang kami nga nangan. Nangan kami kini ading ko kat nagyamyaman kami kini Nana Bestra nga baket nga karuba mi. Si bangpet ni Inang nga makasangsangit Manong Nemy. Nagdadaras ng lima iti balay mi inikon na dagiti lupot ni tatang. Inang, kumusta ni tatang? Sinaludsod ko. Ay nabarok. Badong, nagharot na kapayan na.
Awan tinagbalbalinan tay lugan na. Nadadail pa naginitakila ko na. Makalas kadamot lang ni tatang inang. Diyos por santo. Anyaya dahil ka sa lunsog mo barok. Numatay ni tatang ko kasano pa nga. Kasano pa di panagbiyak tayo inang. Ubing ka pa hay Dodong. Pangasim ka na din mo pampanutin dahil ta. Tinaskan nga aramidan tayo kada kararag tayo anak. Waninang. Sabi ko mga rod ta makalasat ni tatang. Ala. Ingka pa lang makipagyan ni tabangin nga balay Kadinak ti ospital. Bantahik ni tatang yo. Di tabangil. Yanda lola bestra. Wen. Kasaritak to ti supay lang ti. Mangistimar ka na kayo. Wen inang. Kaya't mi. Amo minang. Nang dead pa itay ti kanin mi. Ni lola bestre. Dakam kini adin ko ang susan. Alawan. Ingka nga rod Kat panawang kayo. Nagsingsingpet kan tumulong ka. Barok ba dong Kitayam ni ating mo. Kat numadayo Uwen inang. Uwen. Nabayag ang naka-ospital ni tatang Manong Nemy kadi di makarwarin. Saan maten nga makatakder ken saan maten nga makapagna. Siyempre saan nga makatakder na saan makapagnan. Adan wheelchair daytoy manong. Kuna idi ni inang imbag kano ta nakalasat ni tatang. Ngem grabe tinakamsam na napasamak na. Managsid nga adu ti nagastus na imbag da timulong ni mayor ken ti kapitan mi ti adat na abagdaksan. Saan kano nga nagpakita ti dimong parkang kuwana. Kinawamit ti nakasaksi manong ken intarayan na ti nakadisgrasya kan kuwana. Kati kunada Manong Nemy nga intarayan na ti amin. Awamat nga rod Manong Nemy ti CCTV ti National Highway nakapasabakan ti aksidente. Kasano pa ti biag tayo. Kinung ko na ni nanang. Ay kasano pa ti biag tayo lakay. Kastamat ti kasasaad mo. Besa ka matan nga baldado. Kasano pa ti biag ti doang anak ta. Lakay. Kinon ko na ni inang Manong Nemy. Kaya di kitahig tila nga ni tatang naliday. Kinidled na ti tumtumrem nga luwa iti matana. Awan ti mabalin ko bakit. Matay tayo na ti bisin. Insungbat ni tatang. Siya kung di mangituloy ti biag tayo. Siya kung di mangituloy ti aglakoy ti balot. Marigatan ka na kahit awamatlukan mo. Kinunamit ni amang Manong. Kat pagpag naego na. Unog at bumulod ak ti bisikleta. Unog patulong ak kini mayor. Tegatangan na ti bisikleta nga at sidecar na. Nasiyat unay no kasta. Numayat ni mayor. Uwan lakay. Ito rin ko ngayon baga. Nagpagpaghasya kang kuana. Narigatin no. Mangnamnamatay latan iti tao nga tumulong ka na tayo. Sige bakit? Nagananos ka ba lang? Naimbag to mong bagak. Umimbagak. Wala kay. Anusam no ko na. Kita hindi kinituwangan nagta. Naimbag to yung tuno. Dumakil na kita nagta. Kasta Manong Nemy di mang mangig ko nga dialogue datatang kiniinang. Buwan masyanak met kiniinang Manong. Yung karigatan na nga aramidan ti akem ni tatang sakit sumre kakon ito muna nga tukad iti elementarya. Idida mo Manong Nemy ituludnak sa jay pagadalan sanang to sunduan sanak metlang sunduan. Kasta Manong Nemy ti makatawan nga panagbiag mi. Ni inang tinagsakripisyo ng trabaho. Naimbag pa'y naimbag ta na imbagahan matlaeng ni tatang iti agangay. Nagsubli ni tatang Manong Nemy ti trabaho na kat nagtagibalay matlaeng ni nanang. Huwen, makatawan Manong Nemy nga ni nanang tinangasikaso iti pagbiag mi.
Kadidi ta mabalimanen ni tatang ti aglago iti malot kan Binoy kan dadumapay isumanen tinagsapol. Agawat kedian ni nanang iti labaan Manong Nemy kadig nabaknang karubami yusupay kanung agserbi. Aging nga dinapupuutan ti panaglabas ti panawen kat nagturpo sa konti elementarya. Karing kalikagom dainang kiniamang asumre ka kiti sekundarya. Adamat idin ni ading ko iti elementarya nagtinunos dagrirakkel ko nga nagtrabaho. Umdaslatan ti adda nga masapsapulan da Manong. Anusan mi ti adda nga may paayda, mamanulaeng nga mangisibro kami ti baro nga arwaten mi. May salaing ti sapatos ko, iso lang iso. Wen, malmal kabayan ti dapan dagitoy Manong. Siyempre, daitan tumanen ni nanang ti sapatos ko. Kasta ti panagbiag mi. Agla ko ni tatang ti balot sa agmanglut ti laba ni inang. Biag ti mangmanggan, biag ti marigrigat, tay kunada, biag ti sangkasapulan, sangkaapuyan piman. Nasnaaw ni tatang kiniinang idadag sardeng lugan ti munisipyo iti sangot ti barong may Manong. Sa adda baro nga motor with sidecar akurong-kurong nga dalinong daytoy. Ha? Nasdaaw kami Manong Nemy. Adan sukat tinadadael nga kurong-kurong ni amang. Huwag Manong. Regalo ti munisipyo kada kayo kunada. Kunada may isang lalaki regalo ti munisipyo kada kayo kabsat. Agyaman sir. Dagkala baka nga katulungak daytoy. Insungbat ni tatang. Jesus na siya at unin ni Mayor kada kami naisip ko. Kat kastaon iti ragsak Manong Nemy ragsak mi kada inang. At dumit lang ang paglugaran tayo nga mapanagbasa kan mapansa jaili kinuna ni ading ko. Ako na at dumit lang paglugaran tayo nga mapanagbasa kaya kan mapansa jaili kuna ni Susan Manong. Uwan Manong Nemy imbag tada dagiti tao adda dagiti adda iti gobyerno nga nayat met nga tumulong kada kami kas nakurapay. Kanin daw dawat mi Manong Nemy. Gawan ko man tinakanapay mapasamak kada kami. Oen Manong Nemy nagpakada nga rudan dagiti taga munisipyo nga nangingted ti regalo ni Mayor nga kurong-kurong. Ada nagsaludsud ang nangig ko ni inang kunana. Apay nga tanga na siya at nakasaysayat unay ni Mayor kada tayo ha, lakay. Sinunod-sun ni inang. Digat na siya at nalabit gabot ta nakita na tirigat iti panagbiag tayo. Bakit? Kinunamat ni tatang. Unyag paiso. Sipod na disgrasya ka. Isumatin tirugin ang atimulong ni Mayor kada tayo. Agasem. Isunat na gastos ti amin nga sa pulam ti ospital. Sa inggatangan nakapait ti wheelchair. Sa ita, nang tadpayan ti lugan. Apa nga ta? Pag sinsinublatek Manong Nemy akit kitaan ti rupa digiti naganak kaniyak Manong. Idineta nga panagsinsin na ludsud da ape kano kastalaungan na yan ti kinasayat ni Mayor kada kami sipod na disgrasya ni tatang. Kaya mo na parabot ti Diyos da gitoy. Agyaman tayo keng kuhana. Ay, kwet takon. Mapanak tumerkid sa diyong munisipyo. Taidanon ko to nga mismo. Tinalaos nga panagyaman. Kini Mayor. Kuna na, wano kinuna ni nanang. Isupay ka. Dahil titurumeng na siya at unay no kaspagarigan. Taramidam detoy. Ay, wala ka eh. Ugayam. No kumamit ta nagpakita kang ka dito ng dungpar kang ka. Tatumulong kumamit.
Dinasiyat ko ma. Malagip mo man data. Bakit? Lipatin mo na dyan. Tinapatag. Kada naisalakan iti panakatay ko ma. Sa damat ni Mayor ng tulong ka na tayo. So paya, nalawad. Naimbag dada ni Mayor ng sulnit ti aniyaman ko mga kasapulan tayo. Alawan, mga siuna ni Apo Diyos ka na tayo. Bakit kakaasyan na digiti duwangan nagta? Kasta idi Manong Nemy ti dialogue datatang kininanang seknan iti kinasiyat ni Mayor kada kami. Uwen, tosto ti kunada nga isu amin ti naggastus sa isupet ti matang ti wheelchair kinisupet ti matang ti sukat tinadadael nga lugan ni tatang iti panaglako ni ti balut. Ini makaturpusak iti sekundarya pinadas mi Manong Nemy kinibadong nga gayem ko ti mapamit aglako iti balot. Ingatangan dak datatang iti bisikleta ket inlubon ko ti gayem ko mapanaglako. Nembag ta napanunod ko idi ti mapanaglako manong. Tabakasyon ko na. Duwa nga bulan ti mapalabas santo pa nagsasarek ti klase. Orekas kasano, kada da maurnong ko basit nga kantidad nga para ti aramaten iti panagbasa. Para arwatek, kanda dumapay ka sa pulak iti panagbasa. Kas kumati notebook kada bang, kas tamat din aramid manong. Kas tangarot tinabasama kat kaan sinapo Diyos, adumat tinaglakwan mi o naganansya mi. Kat adumat na tinaurnong mi. Pasanaging kakamit rabi tingkang panaglako. Taadadapay nga naganarte ati balot no kasta nga rumabiin manong. Agananat kayo Dodong, Marok. Sang kapatigmaan ni Inang. No kasta nga mapang kami kinibadong panaglako manong. Dodong, Nang, gananat kayo unang. Kasta aging gang itimay sa nga nabii uwan Manong Nemy nakasagang kami kadagiti naluloko nga grupo lalaki. Impagarup mi Manong Nemy nga nagasad ko nami daydi nga nabii taado iti gumatang. Ta inibusda Manong Nemy ti tagila ko mi kinibadong. Dodong, naibusin, mabanta pa yung gahala. Sa tatumanin umegla ko. Una, ngayon tapay tibayad na Ngayon di alaim mi tibayad na ket ko na ti maysa. Sasundag ko na nga bayadan mo, ha? Ay, ket, inibos yung matalakinan. Manong, kuna delikadon Manong. Agkabagabakon. Nakasandag parparik na kanyak. Badong, abay Dodong, sakana ka. May pasubutan nga din na oras. Sa bagay, kabailan dati lumaban katakwada. Nagsagana kami nga rod kanibadong nukas kasanulaeng Manong Nemy kat talaga nga salakniban mi tibagimi. Tibiyag mi. Ore no adaduda nga amang ngimda kami. Ngam saan kami mat nga maati no bagi tibagsasaritaan. Imbagayo ba't nga gatangin nyo di bayadin nyo? Bagami gatangin mi ako di pagbaga kagatangin mi. Balot man ko nami. Kaya tayo dasal yung matin. Dikin namin. Gumatang kami man ti balot ko namin kani. Balot man ko namin. Indasal yung mat. Di na kakamin. Di namin kakadwa. Pundo Balot man. Gumatang kami man ko namin kani. Balot man ko namin lang.
Manong Nemy agasem talaga dut linamot da sa dinagbayad. Masabol nga agbayad kayo. Natako na. Masabol nga agbayad kayo. Makapungtutin ni Badong Manong. Inanawag. Pare, hanggaw na nga ako ha. Amoy pagpakita nga ako ha. Na! Natako na. Kumanit ka. Saan? Tiko naklayang at agbayad kayo. Insungbat di gayam ko. Ngem. Pinapisda na pinalpaak isuna Manong. Mesa-mesan magnanog kan mangkugtar. Nagsating kayo gagayyem. Intag ay ko ti imak Manong Nemy mangipakita nga saan ang lumaban. Ngem pinalalpaak damat ti pispis ko. Iri ko nagsasarunon ti dusag nga nalakam ko. Manong Nemy, bumalas kami met ti ko nami kini Dodong. Manong Nemy, tako na ni Dodong. Dodong! Ito ko na ni Badong ko na kumam. Dodong, bumalas naman! Namanyat kabaylan mi Manong, nagaduda. Kugtar ka no anya laditan, Manong Nemy tinapasamak. Nakakaasi tinamay anda kini Badong. Imbag taad na erana nga lugan nga lumabas. Iti diso nga nakapasamakan ti trouble. Kat nasilawan da kami. Kat maysa-maysa bimaba manipo titilugan, naganawa, dagiti marayat, nga nakalugan kat nagtartaray di kinilalaki a grupo anang kabkabil kada kami kini Badong. Dandanin di ka makuti ti bagimi kini Badong, dinamsaakan da kada kami Manong Nemy. Kinilugan da kami, dagiti marayat, sa intulog na kami ti balay mi. Kasto na ti pungtot ni tatang, naktijables da. Makapapatay ti tao na kunak, makapapatay. Laos tunan, payamon lakay. Urita, nakalasat mo ti anak ta. Ngawan ti dagas nga napasamak. Anong ngawan ti dagas nga napasamak yan kuha na? Kanakuwada kayo ni Badong. Kinaman ti langada. Kimatlaing ti di mabales bro. Kinuna ni Badong itira minsan nga imay pimasyar iti balay mi Manong. Dodong, Badong, sa mo panunutan yan ti mabales pa. Aman, kimatlaing ti di mabales. Dodong, Badong, di pati mo deta. O saan? Inruar na ti double blade abalisong manipot ti sikat na. Kata imposipos na sa idikuan inling ina kat nagparang titadam ti balisong. Ala, Dodong, may isarsarak ka. Madideta. Siyak ti makaamo, bad Dodong. Tikat panagdada ni panagpada tinaganda, badong ken Dodong. Joan, narigatan no awan ti armasta nga mapa naglako. Ang mga numaulit tinapasamang karata. Alawan ba to? Iyam saan mong iparang deta, karigiti customer ta. Ang mga biyuda kaya ti gumatang karata. Siyempre, idulin ko ang ilingad na ito'y. Dodong, iruar ko lang nunasken. Napan kami manin naglako kini Badong, Manong Nemy, kat kunada kada kami. Ay, deta manin dadudong kini Badong, balot! Wan, saan kaming aggawid no sa aming nga maibus tila kami. Balot! Dudong kat Badong, aglaklakot balot! Gumatang ngayon ni balot! Impukpukaw ko Manong Nemy. Et no adamat amang paguni kada kami, ada gumatang tidwa, sakit met kumatang tilima. Iti makaadayo kami Manong Nemy. Adda kami nitidalan nga kumamang iti barangay. Adda masagang mi nga grupo manin ti lalaki. Kat pinasardeng da kami. Adda nga bilang da nga 8 Manong. Kanimbagada nga gumatang da iti balot. Maysa-maysa nangala. Nagbilang akmo dati may iruara balot. Nalasing ko dagiti Manong. Isuda dagiti ng kabkabil ka na kami kini Badong.
When? Isuda. Inasaraang imasadegak Manong Nemy kinibadong kat inyarasaas ko keng kuanang. Sagana ka, Dodong, kinunana. Idi may bus nila ako mga balot, imbagak ngagbayad di lalaki. Ngem, pinaninil paakdak. Pak! Loko, pabaramed nagbayad. Kinunatin ang tilpak kanyak. Dumarup ti may sabay nga mangkabil kanyak ngem mapagdarigmat laeng dinuyok ni Badong tibalis dinuyok ni Badong tibalisong induyok na kunakum ket ola na panik naganiki ti lalaki impamindoha ni Badong insadsad tibalisong idi kuan na kusbo. Dumarop kumapay di may sangim inwasawas ni Badong tibalisong. Nagtartaray di kiti kabusur. Kasla na pututan da kiti ipos da nga nagtalipwagaw manong. Nagasog tinabagkong akadwada. Kad nabati ti kasipngitan. Pinmanaw kami maten kini Badong Manong Nemy. Nasdaaw ni inang idi makasangpet kami Manong Nemy kas taunay ti danag ko. Kadyak ni ilinged kadatatang kini inang tinapasamak. Ay, kasus ko hapo ya. Kasanun no? Napatay mo na dyan nga binagkong mo ba daw? Kinuna ni inang. Kadagtagtagargar Manong Nemy ti kayem ko. Agbabawawi mo siguro no apay nga naramid na tikas jayin. Nervyos ken butong na agtagtagargar ni Badong. Kabigatan na Manong Nemy at maya pulis iti balay mi. Impakaamuda Manong Nemy nga natay ti binagkong ni Badong. Kadinayaban na kami ti kwerpo ti pulisya. Kabilitan Manong Nemy nga nagpudno ni Badong ket imbalod da. Naembag da dinak inramraman. Ket inako na ti pamabasol keng kuana. Nasya na ti gayem ko. Badong, gayem. Masapul nga duwata ti maibalod. Masapul nga ibagam nga duwata. Nagkuyog ta. Ngam siyak lang tinagaramid. Una nga, saan mo kumamat nga naramid no saan nga kapukan niya? Dodong, naskan lang nga may mesa ti mabalod ka na takad mabati ka. Una nga masyanak kang kahe. Menor de edad Manong Nemy ni Badong. Kumakit saan nga mabalod. Ngaman niya nga rod. Nakapatay so na Manong. Inkarina nga tinagbasulan na kahit ikaron na. Masyana kang kuana. Mas asyana kiti gayem ko man. Ngamawan tinaaramidak Manong Nemy doon nangawat ti kinapudno nga talaga nga agbati ak ti tiruar ket mabalod. Wano na balod ti gayem ko. Intultuloy ko nga ron tinagadal iti kolehyo iti likodan Manong Nemy nga dati kayem ko nga ni Badong iti pagbaludan. Nag-examen ak edit scholarship program ngayon tuyang ti gobyerno. Kat nepasak Manong. Kastahon iti ragsak ko kan ragsak dananang kinitatang. Ay na, Dodong anak. Kasanulain kata. Talagang madiretsom tagbasa. Sabi ko matatang, daw-daw na kini sa Apo Diyos. Itultuloy ko taglako ti balot, ken Pinoy, ken nakurupek. Gastamatan nga itultuloy nila ng mutimanggad. Iti labaan, ken dumapay. Ket napastekmat ni ading mga susan, agbasa ni ti high school. Mga asin Apo Diyos anak ko. Basta santeng umibot.
Kat sabi ko man tawan ton tinakana pa papasamak ti may sa kada tayo. Libre nga ro tuition fee Manong Nemy kada dapat allowance nga maawat ko. Malaksit ka ta mangted pa ni Mayor ti binula nakas subsidy mano. Adamat idin ni Susan nga ading ko ti sekundarya. Kat nupay duwa kami nga agadal saan ang marikatan datatang kiniinang iti kasapul ming agadal. Natunos datatang kaninanang ngagtrabaho. Nagasam Manong Nemy na padakkel ni tatang tinegosyo ng abalot. Tay supek idin ti agluto. No idi kat mapanla agang angkat kadagit tay aglut-lut ti balot. Yan na panunutan ni tatang Manong Nemy nga padasan na kadaramidan naman nga iso mismo ti agluto. Kat iso na mismo ti agbalin nga bus nga mapampagangkatan dagit tay pada ng aglaklako ti balot. Wan Manong Nemy. Angkatan na dagit tin maluto nga itlog. Iti aggapo sa Pangasinan. Iti damo Manong Nemy may sala nga karaang. Uno-urno. Kansilyasi ti paglutuan na. Iti kuan imado ti silyasi na. Tinulungan ni Mayor Manong Nemy ti panakaibangon ti konkreto nga pasdek nga paglutuan ket saanin nga isu tagsurusur nga mapanaglako. Manong Nemy ison ti paraluto ket ninanang Manong Nemy isumatan ti kadwana iti dayta nga negosyo. Intultuloy mimet Manong Nemy ti pasnekbing agkabsat iting kampanagbasa. Wen pimintas ti negosyo datatang kaninanang tadigiti agang angkat Manong Nemy ti sabali idi ket umay dayon agangkat kada kami. Ket imadog ket imado dagiti umay agangkat. Adapay dagiti order iti sabsabali nga ili. Imasenso ni tatang iti negosyo na abalot. Ket kapoy ti daytoy Manong Nemy. Kaslasan nga mamati dagiti karobami gapoy ti balot Manong Nemy ket nakaipundar ni tatang iti duha akad sa aran nga balay. Oen Manong Nemy masenso ni tatang ket nakaipundar ti duha akad sa aran nga balay mi. Ado ti masmas daw kadagiti karobami tinapardas nga panaglubuag ti kasasad ti panagbiag mi. Ngem, Manong Nemy, nakigtutak iti tamadamag mi. Ngem, nadisgrasya ka ni Mayor. Kunada nga grabe ti napasamak na. Grabe ka ti panaka. Aging ka Manong Nemy kalpasan ti duwangal daw. Napadamag nga pimusayin ni Mayor. Manong Nemy malidingitan kami ken marik namin panakaikawa itinasapang ipupusay ti Mayor nga nang tulong kada kami nga nang ted ti amin isud gapuna nga 5 aw si maliwanuan ti biag mi. Sayang awanin tumultulong ka na kami. No siya sinupay tinasingpet, no siya sinupay tinasyaat ka naasi nga tumulong ka na kita kasapulan. Isupay matimatay. Napami kinita kadatatang inang kitikabsat ko itinaka imansayagan ni Mayor ket pati siyak jak masarkadahan ti agsangit. Kaya pata may palagip kanyak dagiti adu nga naitulog na. May kawauna itirik nami Manong Nemy iti kaawanin ni Mayor. Napan timultulong dagiti rakkel ko ti panakaimansayag ni Mayor tumulong ni nanang agluto da agserbi ka dagiti umay nga magipagrik na kastamat ka ni tatang ni imbaglahengen pangsupapak iti imbag na kem nga sayaat na kada kami. Inaldaw ang maangit ti necrological service aduunay Manong Nemy ti mangipakita ti ladigit na ti pupusay na. Kaduan na ti politiko dagiti department heads ken offices iti lugar mi
Dagiti barangay captain, LGOs, kan sabsabali pa, dagiti non-political, kan non-government organization. At dapat dagiti pagadalan nga umay agnekro, kasta ti kaado, ti makipagrik na, iti pupusay na. Ado nga gagayyem kan uray ti national government. Imay dapay. Ti agdamang idi nga presidente Manong Nemy ket imay pay. Ken nadua pa nga adda iti Senado. Iti na minsan nga bigat ti Sabado awan classic idi agin inana aktibiranda pagtayangan mi. Idi tadag sardeng nga lugan Manong Nemy Jack dinamnaman no sinudayta. May isa nga lakay ken bakit Manong Nemy ti dimsaag iti lugan. Nalabit ang kasawa di gito sa edikuan remormeten ti driver. Nalasin ko na kita kasawa. Nakita kita ni di sadya pagtaingan da mayor, hindi nakamansayag pa ilain. Nabagabigat niyo, Barok. Siya ka din ni Dodong. Juan sir, siyak. Dumanong kayo. Intuloy na nga rod simrek. 5M din ito balay. Isumot nga nagparang natatang kininanang nga nagbubuo iti kusina. Kumusta kayo? Siyak ni Maximino Crisostomo. Isumat ti misis ko ni Janet. Kino natin siya nga ili. Inya mamumot ni tatang ni inang ti kinatao da kinitikuan. Agsango kami di salas. Nalabit panawan ng tapno ipudno mi kada kayo ti palimad. Kino natin lakay. Anya ka dito sir? Kastoy. Insurdong ti bakit. Malagip nyo ka di palayang ni di panawan nga nadisgrasya kayo. Kinunana. Nalipatak ka di pa yun mo. Kada dapat ka di piglat iti bagik. Nga dandani din nga nakatayak. Kinunama di tatang. Imerteng na kiti orat ti muging na. Pakawanan da ko mga kakabsat. Nga kami idi nakalugan ti van. Nga kinadinong parmo. Anya? Di kam ti makil ti matani tatang. Nagdardara siya di tilukan mi. Takam kamakamin mi ti oras ti flight aeroplano. Tamapan kami sa Hawaii. Damo idi ti sububukil a pamilyak ti mapan. Ngam takas ti napasamak. Isumot nga nag-cross ti dalan tayo. Nga nakapasamakan ti aksidente. Napardas ti direct mat. Kadalisto nga nagresponde ti ambulansya. Kani di polis. Apakay namanin idi ti kumpadrek. Agdama nga agdamay idi nga mayor. Kat nakita na kami. Inlawlawag ko kinimeo tinapasamag kat maawatan na. Sige kumpadre, agpatuloy kayo. Tasya kundi makamuti amin. Kinuna idi mayor. Kat kasta tinapasamag. Namoklangin ti kasasahad mo no tumawag kanyak ni kumpadre. Ni Mayor tinang ibaklay ti responsibilidad ko. Kaya dumawatak ti pagmakawan mo, kabsat. Itatanatayan ni Mayor. Kaslasan nga agtal na ti panunot ko. Nusang ko nga may pudno ka na kayo ti pudno ka na pasama. Saan ka iding itarayan? Ngayon mapanan ti aeroplano kat mapangkamin sa Hawaii. Saan nga mabaling nga madelay bun may puspunti. Panagdayab mi nga mapanja Hawaii. Yung bagdada ni kumpadre nga mayor, kaya isunti na ka mo. Isunti ng TED obligasyon ko para ka na kayo. Isumit lagayam. Nakunak, itinakam kumano. Nabayagin day di, sir. Napakawan kayo, di pa ilahin. Kapot na iti kinaimbag ni mayor. Di mo amo, nagkapugamit lagayam ka na kayo. Gama na kapsat, kinapudno na. Nagsalita mi idi kini mayor no kasano ti nga maipaimi ka na kayo ti tulong isong inaramid mi dayta kinuna ti lakay agamanak pagyamana mi una ti kasta sir wen kita namnamain yung agtultuloy tulong mi ka na kayo kita lain nyo na ito sa kabasit nga kandidad nga para ka na kayo nasdawak Manong Nemy idinang bati dati dakila kandidad. Thank you sir. Dakilo na yung pagyamanan mi kata kayo na ito eh.
Kasi gayam tinapasamak Manong Nemy ket pagyama ng milauna itin tultulod at timulong malaksid nga eskala rak libre ti tuition po kinandapi allowance ko sa balilang ita ni Sir Maximino Crisostong bayag na sayod lang nalipas iti kursok Manong Nemy ka nagturpusak iti Bachelor of Science in Commerce, major in Accounting. Narawar ko di board exam ko Manong Nemy kit edi agangay nag-apply dita PNB, Philippine National Bank. Ket kaasin na po Diyos napintas ti posisyon ko. Malagsid nga nangato ti sweldok nakapagturpos met ni ading ko nga susan iti mass communication sa nadaan iti trabaho. Iri makorno ako na damat ter kursonada katrabaho ak iso ito ni Leia. Kat nagpropose kang kuwana kat inaklon nakmet kat nag-asawa kami kini Leia. Nadaan kami ti duwa nga anak, babae kan lalaki, nag-asawa maten ni adin ko nga susan kat napagasatan met ti duwa nga babae. Kasi na tiragsak dainang kiniatatang ng runay ni mapangmiida sa rungkaran ni family house mi taadan bukod mi nga pundar nga balay agpadpada kami ti ading ko. Inpagnak ti papeles ko nga agkidkid daw iti panakawayawaya ni Badong iti pagbaludan. Agasam da 12 years amabalod. Imasadagag kadayda nga ito nga politiko kasi iti Senado kat naparulan metlay ti gayem ko. Dakkel tinagbaliwan idi makita min ti maysa ken maysa sayang ti masakbayan na. Isu nga tinulungak nga nang pasiyat met ti biagda ti panagbiag na. Kat nakaasawa met idi agangay. Nagtultuloy met latta idi Manong Nemy ti negosyo ni tatang ti balut ni tatang. Nga iso tinangipaay ken itunda ka na kami tinaduras apa ken nabaligyan nga kasasaad mi. Agyamankami iti na Marso. Ta saan na kami nga binaybayan iti likodan ti amin. Dito nga ron ti pagkasalita Manong Nemy kinagyaman naklauna iti anos mo nga nang ibasa kat sabi ko ma tadamat na ibatik nga adal liwliwakan pagsarmingan ti bihag kadag itipada kadimngeg ken nagbuya tuyag yaman nga pagayam mo Badong iti Ilocos Norte.